بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ӏумдатул Ахькам чуьра ламазан жайн доьшуш дара вай, вай Делан Элчан ламаз доьшуш дара, цуьнан сифаташ доьшуш дара, иза дийцира вай. Тахана 104-гӀа долу хьадис, иза ламаз деш волу стагана хьалхара чекхвалар ду хӀара. Цунах лаьцна дуьйцуш ду вай тахана. Аби Жахим ибн Саммас деана хьадис ду хӀара, Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, элира аьлла: «لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه». Хьан аса ламаз деш лаьтташ волу стагана, хьалхо чекхволуш волу стагана хаахьара шена, мел къа ду шена тӀехь, «لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يدي المصلي», бах цо. И 40 шарахь, я 40 дийнахь, я 40 баттахь латтар гӀолехь ма дара цунна, цул хьалхо чекх ца волуш, бах цо, шена цунах долуш долу къамел доккха ду хиънехь. Ибн Мажаса, Ибн Хьиббанас деана долу риваятка чохь, яра Бухари, Муслим риваят ю, Ибн Мажаса деана риваят чохь 100 шарахь леттинехь гӀоле ма дара цунна аьлла. Иза 40 шарахь я 100 шарахь, иштта олуш Ӏарбоши, иштта олуш ду иза, иза и доккха даш и хӀума, иза инзаре даш и хӀума, Ӏарбоша олуш ду иза. Дала Къуръан чохь аьлла иза: «إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم», аьлла. Ахь оцу мунафикъашна 70-за ахь гечдар дехахь а, АллахӀ Дала гечдийр ма дац хьуна царна бах. И 70-за аьлла, и цхьа, иштта, именно иза лууш дац, я просто дуккха а, ахь мел дукха а дахьа а боху ду иза. Ахь мел дукха дахьа а, Дала гечдийр дац царна бах. Иза кхузахь а ду, 40 шарахь латтар, я 100 шарахь латтар гӀоле ма дара цунна, иза доккха хилар гойту-кх цо. Иза чӀогӀа мегаш ца хилар, иза хьарам хилар гойту цо, иза чӀогӀа хьарам хилар гойту цо, стагана, ламаз деш волу стагана хьалхо чекхвала мегаш ца хилар. И цунах хӀун хьикмат ду кхузахь, и ламаз деш волу сага, Делан Элчано ма-аллара, «يناجي ربه», шен сийлахь волу АллахӀца къамел деш, цуьнга доьхуш, цуьнга дагавуьйлуш, тӀаккха цуьнца къамел деш лаьтташ ву иза, тӀаккха оцу хьалхо чекхволуш волу саг ву, оцу сагана новкъарло йо цо, иза, и Ӏибадат юкъара доккху цо, оцу Ӏибадатан новкъарло йо цо, и уггар чӀогӀа вайна тӀедиллина долу Ӏибадат ду иза, и цундела цунна новкъарло ярна АллахӀ Дала иштта чӀагӀдина иза Делан Элчан дешнашца. И цунах, цунна дуккха а латтар гӀоле яра, цунна хьалхо чекх ца волуш. ТӀаккха оцу хьадисгахь хьаболуш болу пайда а, Ӏеламнаха ма хьахдарий, иза ламаз деш волу стагана хьалхо чекхвала мегаш ца хилар ду. И хьалхо чекхвалар цунна барам мел бу, и хьалхола, цунна сужуд деш йолу меттиг елла чоьхьа цунна чекхвала мегаш дац цунна. Цхьа метр сов хуьлу-кх иза. Цунна сужуд цунна кортохь кхечу меттел дехьо чекхвала веза, цунна хьалха лаьцна сутра яцахь. Сутра цунна хьалха елахь, то есть цо шен хьалха хӀоттийна хӀума елахь, шен ламазанна новкъарло ца яйта, оцу хӀуманел дехьа чекхвала веза иза, цо хӀоттийнарг хӀуъа елахь, гӀант хуьлийла цо хӀоттийна, жайна хуьлийла цо хӀоттийна, хӀуъа хуьлийла цо хӀоттийна, межиг чохь шен хӀуманна чу хьалха гӀиттош доскаш ду. И доска хуьлийла цо хӀоттийна, цунна дехьо чекхвала веза иза. Цунна чоьхьо чекхвалахь, оцу хьадис кӀел воьду иза. ТӀаккха, я, масалан, цунна хьалха хӀумма а яц лаьтташ, хьалха хӀумма а яцахь, цо оцу цхьа метр дехьо дӀавахчахьана, я тӀехьо вала меттиг елахь, цунна тӀехьо ваьлча гӀолехь ду, иштта чекхвала веза иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа окху хьадисгахь гойту, окху хьадисгахь Ӏеламнаха хьахдо, пайданашах пайда бу, и ламаз деш волу саг нахана новкъа йолуш йолу метте хӀоттар дика ца хилар. Цо иза, масалан, неӀар хьалха, межиг неӀар хьалха дӀахӀутту иза. Я, масалан, ша ламазан тӀаьхьа висина межиг хьалха неӀар дӀахӀуьттина, иза нах арабовлийша ма бай. Я цхьа жима юхавала веза иза, масалан, шена а, нахана а новкъарло ца ян. ТӀаккха ша гӀуттучу хенахь шен аьтту балехь хьалха сутра йолуш, я бӀогӀаман хьалха, межиг чохь бӀогӀамаш хуьлу, оцу бӀогӀаман тӀехьа гӀуттийла иза, я пена хьалха, пена йисте гӀуттийла иза. ГӀуьттича цунна гӀолехь ду, ткъа Делан Элчано деш хилла иза, шен лакхахь хьалха пена йисте дӀавоьду, я бӀогӀам тӀехьа деш хилла цо ламаз. Ткъа иштта дан дезаш хилар гойту окху хьадисо, хӀунда аьлча цо шена а новкъарло йо цо, шен ламаз ял гӀелйо цо, масалан, шен нах хьалхо чекхбуьйлуш бу. И оцу нахана къа а латтадойту цо, оцу нахе къа а латтадойту цо, цундела ламаз нахана новкъа ца йоцучохь дан дезаш ду. ТӀаккха окху хьадисгахьа, окху риваятгахьа, И хьадис деана волу саго аьлла, шена ца хаьа Делан Элчано аьлларг, 40 шо дара, я 40 бутт бара, я 40 ди дара аьлла. Иза а вай ма а вай дийцира, кхузахь лууш дерг хӀун ду, кхузахь лууш дерг чӀогӀа хилар ду, я именно и 40 цо аларха, цигахьа именно и 40 дац цигахь лууш дерг, цигахь лууш хилар иза доккха хилар гойтар ду цигахь лууш дерг. ТӀаккха, амма Ӏеламнаха, Маккахь хьарам чохьа, цигахьа, тахассус ю, то есть цигахьа дарурат ю, нах илла-билла хьалхо чекхбуьйла, масалан, Шайхул-Ислам Ибн Таймияс аьлла иза, межиг чохьа ламаз деш иза валехь, хьарам чохь иза ламаз иза деш валехьа, цунна хьалхо нах чекхбовлахьа, тӀаваф деш болу нах хьалхо чекхбовлахьа, цунна зуда хилийла, боьрша саг хилийла, цунна, цо новкъарло йийр яц, цунна ламазан новкъарло йийр яц аьлла, хӀунда аьлча цу чохьа дарурат ю цу хӀуманна, лаахь ца лаахь хьуна хьалхо чекхбуьйлуш хьо ламаз дӀа ма гӀуьттинехьа, шайн тӀаваф беш болу нах совца ца совца, тӀаккха, цара цу меттехьа, яра хьадис лоруш дац аьлла-кх Ӏеламнаха цу метте хьарам чохьа, иза исключение ю. КхидӀа йолуш йолу массо а меттигашкахь я хьадис лоруш ду. Валлаху таӀала аӀла ва аӀлам.